A'hneiv zorqv yie taux cien hnamv nyei dauh dauh mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac. Maaih deix mbuo mv maaih haih gorngv Iu-Mienh waac, mv baac mbuo haih muangx Iu-Mienh waac wuov deix yietc zungv, meih mbuo caux jienv yie ih ndorm maaih kuv ziangh hoc daaih yiem ih hnoi. Laengz zingh maaih mienh muoz mv hiuv duqv ninh mbuo naaic oix hiuv fai weic ninh mbuo naaic weic oix doix-dengc fai hnangv haaix nor yie mv hiuv. Mv baac yie haiz maaih mienh muoz doic naaic cuotv yiem Facebook fai yiem TikTok wuov, gorngv taux zoux fin-saeng nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv, naaiv dauh mienh muoz ninh naaic gorngv se zoux fin-saeng maaih deix hnamv daaih meih mbuo mienh muoz doic buatc nyei. Zoux fin-saeng se kungx hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv zoux fin-saeng duqv benx fin-saeng oc. Liuz naaiv joux waac mbuo maaih camv mienh muoz doic fai camv fingx mienh nyei maaih an gitv waac se benx da'yietv gorn mbuo fiev Ging-Sou fai caux wuov ninh mbuo gorngv Hipv^lu waac fai oc, Yiutai Mienh nyei waac naaic. Yie mv hiuv m'deix nyei nzaangc fai m'deix nyei waac naaic yie mv hiuv. Liuz mv hiuv duqv ninh mbuo porv mengh ninh mbuo gorngv dauh wuov gorngv taux fin-saeng nyei jauv naaiv se maaih haaix nyungc wuov eix leiz. Liuz yie zorqv Janx-Zei nyei waac caux mbuo Mienh nyei waac daaih gorngv taux se yie mv ziux naaiv mienh Janx-Zei nyei waac, mv baac yie ziux Mienh nyei waac hnangv. Liuz gorngv taux mbuo maaih mienh wuov zoux fin-saeng ih zanc yiem naaiv jiu-baang maaih buo nyungc oc. Yie hiuv nor maaih buo nyungc. Buo nyungc nor maaih fin-saeng gorngv joux waac oc. Fin-saeng joux waac se Janx nyei waac ninh mbuo maaih pai mengh nyei. Liuz yiem jiu-baang naaic ninh mv zeiz zoux fin-saeng. Ninh mbuo mv zeiz zoux fin-saeng, kungx zoux fin-saeng ganh hnangv. Zoux fin-saeng naaic dauh naaic benx hnangv gorngv mbuo Mienh nyei waac naaic fin-saeng joux waac naaic, dauh naaic Janx nyei waac naaic ninh mbuo heuc thầy fai thầy giảng luận fai thầy giảng đạo fai hnangv nor oc, fai thầy truyền đạo fai naaic deix naaic ninh mbuo benx horpc benx faix nyei hnangv, aiv nyei hnangv. Mbuo Mienh nor, mbuo mv maaih waac oc, mbuo mv maaih waac nor mbuo kungx gorngv fin-saeng fai zoux wuov domh fin-saeng fai hnangv nor hnangv oc. Mv baac Janx nyei naaic ninh mbuo dongh wuov zoux goux yiem jiu-baang naaic deix naaic mbuo gorngv ninh mbuo yiem hlaang jiex wuov kang maah. Yiem hlaang jiex wuov kang naaic ninh mbuo mv zeiz heuc fin-saeng oc. Ninh mbuo mv zeiz heuc thầy fai thầy truyền đạo fai thầy giảng đạo fai deix, fai thầy giảng luận fai naaic deix mv zeiz oc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv hnangv naaic. Liuz hnangv naaic mbuo caux jienv yie daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie ih hnoi. Yie mv haih gorngv camv lorqc, yie haiz mienh muoz doic ninh mbuo zoux domh fin-saeng fai ninh mbuo njaaux Ging-Sou fai ninh mbuo zoux wuov goux jiu-baang mienh naaic deix naaic ninh mbuo mv dau mbuo nyei waac lorqc. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic naaic ninh mbuo buatc mbuo maaih deix naaic ninh mbuo hnamv daaih nor, mv maaih deix la'nyauv nyei waac naaic mv zuqc ninh mbuo dau mbuo, mv zuqc ninh mbuo wuov dorh daaih njaaux mbuo fai porv mengh mbuo. Yiem jiu-baang nor ninh mbuo njaaux mbuo, ninh mbuo porv mengh mbuox mbuo nzengc mi'aqv oc. Liuz maaih mienh mv hiuv duqv gorngv mbuo guaix naaic fai mbuo oix naaic daaih gorngv haiz mbuo haiz fin-saeng joux waac naaiv haiz hlo haic, haiz jang mbuo mv puix duqv zoux fai mv puix duqv hnangv haaix nor nor mbuo naaic fai yie mv hiuv oc. Baac nduov wuov mbuo tov Tin-Hungh dorh yie ih hnoi gorngv haih gorngv duqv deix baav bun meih mbuo muangx gaax zeiz mv zeiz oc. Mv zeiz nor mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz yaac tov Tin-Hungh nduov wuov tengx jiex, tov Singx Lingh dorh mbuo haih bieqc hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie dor-ziec meih, yie se zuiz-mienh. Tov meih guangc nqoi yie baamh mienh nyei zuiz. Yie yaac mv maaih yietc dauh wuov maiv haih, maiv hiuv duqv Ziouv nyei waac, ndongc haaix hiuv duqv deix baav, mv baac yie oix dorh daaih caux jienv mienh muoz-doic lomh nzoih duqv hiuv, Ziouv aac. Mv baac yie ganh baamh mienh maiv zeiz yie nyei cong-mengh buonv-zeic yie ganh haih hiuv duqv, se meih nyei Singx Lingh oix zuqc zoux fin-saeng njaaux yie, dorh yie, tengx yie, yie ziouc da'haih gorngv mengh bun mienh muoz-doic. Ziouv aac, ih ndorm lengc jeiv nyei yiem naaiv, ih hnoi benx Ziouv nyei buoqc zaangc hnoi. Yie mbuo oix buangh oix nduov gapv jienv hnyouv buoqc zaangc meih Ziouv, gapv jienv hnyouv fu-sux ceng Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc lengc jeiv tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei hnyouv dorh yie yiem naaiv wuov caux jienv mienh muoz-doic yiem naaiv Facebook, yiem naaiv wuov YouTube duqv juangc jienv yiem naaiv lungh ndiev bungx cuotv yiem naaiv lungh ndiev nyei fienx duqv nduov wuov yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac caux jienv lomh nzoih nduov wuov zorqv meih nyei waac daaih corngh, zorqv meih nyei waac daaih bun yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, zorqv meih nyei waac dorh daaih tengx yie mbuo haih porv mengh yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac bun yie mbuo mv zuqc bun yie mbuo maaih waac-naaic yiem yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu, tov meih Singx Lingh dorh yie ih ndorm, mv gunv hnangv haaix nor gorngv yie baac, yie tov meih Singx Lingh njaaux yie, tov meih Singx Lingh dorh jienv yie, bun yie gorngv yaac haih gorngv duqv zuqc meih nyei waac, bun yie dorh nduov wuov mienh muoz-doic caux jienv yie haih duqv bieqc hnyouv meih nyei waac. Norm ziangh hoc maaih mienh muoz-doic naaic taux gorngv, yie mbuo yiem naaiv baamh gen se maaih haaix nyungc wuov meih nyei gong-mengh paaiv njiec zoux haaix nyungc gong, benx haaix nyungc gong, zoux meih bun nyei zingh nyeic, meih paaiv njiec nyei zingh nyeic, zoux fin-saeng fai njaaux leiz fai njaaux meih nyei waac, fai tengx meih douc waac, tengx meih nduov wuov zunh meih nyei zorng-zengx nyei mienh, hnangv haaix nor deix bun yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Tov meih Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc yaac tengx jienv mienh muoz-doic muangx nyei mienh, hoz nqaang haih muangx duqv bieqc hnyouv, muangx duqv hiuv Ziouv meih nyei waac daaih, bun ninh mbuo mv maaih waac-naaic yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu, norm ziangh hoc tov fungx bun meih dorh yie oc. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv mbuo caux jienv yie mangc naaiv douc Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to fienx maaih mienh muoz-doic, yie sienx gorngv meih mbuo oix naaic gaax, wuov nyungc zoux fin-saeng nyei mienh naaic, nduov wuov zoux hlo haic oc, zoux hlo haic. Nor mbuo hitv dangh mbuo setv mueiz mbuo mingh mangc gaax zoux fin-saeng nyei mienh naaic ninh mbuo benx haaix nyungc mienh oc. Ziouv Yesu gorngv ninh benx haaix nyungc mienh yiem wuov setv mueiz yie oix gorngv taux nyei, se yiem Ziouv Yesu gorngv oc, mv zeiz yiem haaix dauh gorngv oc. Ih zanc naaiv mbuo mangc nduov wuov Baulo gorngv oc, Baulo gorngv i kang, yie mv mingh lorz go camv nor, naaiv Ging-Sou maaih camv nyei, yiem Matv^taai Sou yaac maaih. Yesu gorngv taux fin-saeng joux waac naaiv, nduov wuov maaih, aengx maaih fiev Ging-Sou nyei mienh gorngv taux, kuv fienx sou nyei mienh gorngv taux fin-saeng nyei jauv naaiv, ndaauv nyei nor yie mv gorngv aqv oc. Yie ih hnoi se maaih mienh muoz-doic naaic taux gorngv zoux fin-saeng naaiv Ging-Sou maaih haaix norm dorngx gorngv taux njaaux taux mbuo gorngv taux zoux fin-saeng mv norm gong nyei fai? Ninh mbuo mv buatc nor oc, ninh mbuo mv buatc maaih Ging-Sou gorngv taux njaaux taux zoux fin-saeng mv joux waac nor. Naaiv zoux fin-saeng se mbuo gorngv mengh diqv dien zoux fin-saeng nyei jauv yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 28 yiemc. Mbuo daaih mangc jienv, yie ziux jienv naaiv oc, yie ziux jienv naaiv 28 yiemc nyei Ging-Sou naaiv se ninh nyei hoc-dauh ninh mbuo fiev daaih gorngv taux, maaih eix leiz taux gorngv nduov wuov Tin-Hungh fai Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Ninh gorngv yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv, ziex nyungc gapv jienv, liuz gapv jienv ninh cingx daaih haih zoux duqv gong wuov nyungc wuov oc. Benx yietc norm jiu-baang fai yietc norm Ziouv Yesu nyei sin naaic se benx yietc norm jiu-baang. Ziex norm jiu-baang cuotv daaih liuz yaac gapv jienv benx yietc norm sin. Yietc norm jiu-baang maaih ziex dauh ziex laanh mienh gapv jienv ninh yaac benx yietc norm jiu-baang fai benx yietc norm Yesu nyei sin. Yietc norm jiu-baang maaih ziex nyungc mienh, ziex nzangc mienh fu-sux Tin-Hungh. Ninh gapv jienv ninh benx yietc norm jiu-baang nyei, haih liuc leiz duqv yietc norm jiu-baang nyei gong oc. Liuz mv daan kungx zoux fin-saeng wuov norm gong hnangv. Zoux fin-saeng naaic dauh naaic nzutc baav ninh kungx mangc jienv Tin-Hungh nyei doz zunh nor, ninh hoic ninh nyei gong horc heng nyei. Dongh wuov jiu-baang nyei borng-buoz wuov deix fai yiem wuov Ti^mo^tai Sou oc, wuov da'faam zaang wuov, Baulo duqv mbuox Ti^mo^tai gorngv yiem jiu-baang zoux jiu-baang nyei mienh gox fai, nduov wuov borng-buoz nyei mienh fai naaic deix naaic maaih gong camv haic oc, yiem jiu-baang oix zuqc liuc leiz. Liuz hnangv naaic nor mbuo buatc taux yiem naaiv jiu-baang nduov wuov maaih nyei gong-buonc. Mbuo mangc naaiv Ko^lin^to Sou naaiv ninh gorngv hnangv naaiv oc. Ninh gorngv taux 28 yiemc naaiv ninh gorngv Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv zoux gong-zoh. Mbuo mangc taux zoux gong-zoh mv joux waac naaiv ih zanc mv maaih gong-zoh aqv oc. Mbuo buatc taux mv maaih gong-zoh mi'aqv. Gong-Zoh se maaih eix leiz taux ninh mbuo gorngv oix zuqc duqv caux Yesu lengc jeiv nyei ndau wuov zoux gong, buatc jienv Yesu, caux jienv Yesu zoux gong wuov norm ziangh hoc ninh mbuo cingx funx gong-zoh nor oc. Benx Ziouv Yesu nyei gong-zoh se hnangv mbuo gorngv nor, gong-mienh oc, Yesu ginv daaih nyei gong-mienh, ninh lengc jeiv ninh ganh ginv daaih nyei gong-mienh. Da'nyeic nor, yiem jiu-baang Baulo dongh norm ziangh hoc nor, ninh mbuo corc maaih zoux gong-zoh nyei oc. Ih zanc mbuo nor, gong-zoh naaiv joux waac maaih eix leiz taux paaiv mingh zoux gong fai liuc leiz gong nyei mienh oc, Yesu nyei gong nyei mienh. Aeqv, da'nyeic nor, mbuo buatc taux Baulo gorngv, da'nyeic naaiv zoux douc waac mienh nor oc. Douc waac mienh se benx eix leiz mbuo hnangv ih zanc nor mbuo mv maaih aqv. Mbuo nyei wuov zaangc mv maaih naaiv deix douc waac, mbuo douc fienx gan wuov điện thoại fai gan phone oc. Liuz mbuo douc waac nor, fih ndaangc nor mbuo maaih mingh dorh mienh, maaih dauh paaiv dauh mienh ninh douc waac beiv taux hungh jaa nyei gong yiem mv norm laangz zoux. Naaiv dauh oix zuqc dorh mingh gapv zunv yiem wuov, mingh lorz fienx, dorh fienx daaih. Mienh heuc gorngv, Ov, meih zoux douc waac, meih oix zuqc douc naaiv deix fienx douc waac dorh mingh bun dauh bun dauh oc. Mv baac Ging-Sou nyei douc waac naaiv ninh douc Tin-Hungh nyei waac oc, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Tengx ndau wuov douc Tin-Hungh nyei waac mienh. Da'faam zoux haaix nyungc nor? Mbuo buatc taux ndau wuov mienh muoz dau mv joux waac naaiv, mbuo gorngv mv maaih taux gorngv fin-saeng mv joux waac naaiv oc. Liuz mbuo mangc buatc yiem naaiv mienh nyei waac nor gorngv zoux fin-saeng oc. Janx nyei waac nor gorngv zoux thầy oc, thầy giảng luật fai thầy ndau wuov thông thái fai thầy giảng luật, thầy ndau wuov giảng sư oc, giảng sư. Naaiv deix naaiv ninh mbuo benx thầy oc, mv deix ninh mbuo heuc thầy. Liuz mbuo nyei fin-saeng yiem Janx-Zei nyei waac nor, fin-saeng nor benx thầy giáo, giáo viên oc. Ninh mbuo njaaux Ging-Sou, njaaux sou, njaaux ndau wuov hungh jaa nyei sou deix naaic ninh mbuo heuc giáo viên fai thầy giáo oc. Thầy giáo naaic deix naaic ninh mbuo benx njaaux leiz, njaaux zaangc, njaaux leiz nyei mienh oc. Ninh mbuo njaaux leiz njaaux zaangc nyei mienh. Mbuo mienh nyei nor, mv deix thầy, gorngv dauh thầy fai benx fin-saeng mv dauh mienh nor, ninh benx naaiv mbuo buatc Baulo gorngv taux da'faam nor maaih zoux fin-saeng. Fin-saeng naaiv kang naaiv buatc aiv jiex wuov kang oc. Mbuo buatc fin-saeng aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic deix naaic, mbuoqc horngh nyei sic m'buoqv naaic se maaih leiz zoqc nyei. Aengx ninh mingh taux nqa'haav laai wuov deix. Mbuo buatc taux mv kang zoux fin-saeng naaiv ninh hnangv nor oc. Mbuo buatc maaih nyei oc. Ging-Sou gorngv taux maaih zoux fin-saeng nyei. Liuz Janx-Zei nyei waac ninh gorngv thầy giảng luật fai thầy ndau wuov, thầy giáo oc, fai ndau wuov, ninh mbuo heuc maaih deix heuc ndau wuov thầy thông giáo fai thầy naaiv la'haaix oc. Ninh mbuo heuc thầy naaic nyungc zeiv se benx fin-saeng oc. Mbuo mienh nyei waac mv maaih taux dongh naaiv, naaiv deix waac. Mv maaih taux naaiv deix waac ndau wuov daaih paaiv mengh. Liuz thầy mv joux waac mbuo nyei waac se benx fin. Fin mv joux waac maaih eix leiz taux douc, tengx Tin-Hungh ndau wuov zoux ndau wuov nyei lingh wuonh nyei jauv hnangv oc. Lingh wuonh nyei fin se maaih eix leiz taux gorngv hnangv jangx mbuo benx doz nyei jauv hnangv oc. Njaaux doz fai njaaux ndau wuov leiz nyei jauv hnangv. Mv maaih njaaux taux haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mienh nyei waac naaic fin joux waac naaic gengh hlang nyei, gengh hlo nyei, fai benx ndau wuov gengh cing-nzengc nyei waac oc, benx fin. Fin naaiv se mbuo maaih eix leiz taux benx doz nyei jauv. Mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac nor gorngv fin-mienh oc, fin-mienh fai ndau wuov naaiv deix fin mv joux waac naaiv benx fin-mienh naaic, ninh mbuo buatc taux naaic ninh benx yiem hlang nyei fai mv zeiz mbuo baamh mienh oc. Liuz mbuo mienh nor mbuo mv maaih waac nor mbuo daaih oix zuqc longc ndau wuov fin-saeng oc. Fin-saeng, fin joux waac se hnangv jaa gorngv nor, saeng joux waac se maaih eix leiz njaaux leiz nyei mienh oc, njaaux leiz nyei mienh fai ndau wuov porv leiz nyei mienh hnangv nor oc. Mbuo mienh nyei waac nor yie mangc daaih nor se hnangv naaic oc. Mv baac Janx nyei waac naaic mv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo aengx mingh mangc kang Ging-Sou oc. Mangc kang Ging-Sou liuz daaih yiem Baulo gorngv wuov dangh mbuo daaih mingh mangc Yesu gorngv nyei jauv oc. Yiem wuov E^fe^so, mienh muoz-doic koi daaih caux jienv yie mangc E^fe^so da'4 zaang, da'4 zaang 11 wuov yiemc. 11 wuov yiemc oc. Naaiv yie nuqv daaih yie zorqv ndau wuov zoux jienv hnangv nor maeng nyei oc. 11 wuov yiemc, Baulo aengx gorngv mbuox ndau wuov, gorngv taux zingh nyeic, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic fai Singx Lingh orn mienh zoux gong fai Tin-Hungh orn mienh zoux gong yiem jiu-baang nyei gong yiem wuov E^fe^so jiu-baang. Naaiv gorngv nzunc mbuox E^fe^so jiu-baang yiem naaiv hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc taux yiem mv yiemc naaiv Baulo yaac fih hnangv nyei duqv gorngv taux zoux fin-saeng maaih yiem naaiv oc. Naaiv mbuo buatc taux dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic se maaih eix leiz taux Tin-Hungh fai nyei Singx Lingh oc. Fungx nyei zingh nyeic bun mbuo baamh mienh, bun mbuo yiem naaiv yiem njiec baamh gen nyei benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh ginv daaih zoux ninh nyei gong nyei mienh. Mv deix mienh naaiv maaih eix leiz maaih ndo wuov, maaih naaiv nyungc gong se yiem Singx Lingh bun daaih hnangv. Se gorngv mbuo baamh mienh la'guaih zoux, la'guaih orn fai zoux daaih naaic mv maaih oc. Ndo wuov mbuo buatc taux yiem naaiv ninh gorngv, Baulo gorngv maaih haaix nyungc? Ninh gorngv bun maanc mienh. Naaiv ninh se bun taux fungx zingh nyeic daaih bun taux maanc mienh. Haaix dauh sienx ninh nyei wuov deix mv zeiz yietc dauh hnangv, maanc mienh oc. Maaih deix duqv zoux, maaih deix duqv zingh nyeic oc, duqv zingh nyeic. Naaiv se eix leiz se zingh nyeic Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo zoux mouz laanh mienh zoux nyei gong. Mv zeiz dauh dauh duqv wuov nyungc gong oc. Maaih deix duqv zoux gong-zoh. Naaiv Baulo aengx gorngv da'nyeic nzunc yiem naaiv ndo wuov E^fe^so jiu-baang ninh aengx gorngv taux naaiv oc. Ninh yiem Ko^lin^to ninh gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang, yiem naaiv ninh aengx gorngv mbuox nzunc ndo wuov E^fe^so jiu-baang ninh aengx gorngv hnangv naaiv oc. Gong-zoh maaih deix duqv zoux douc waac mienh. Daaih hnangv fih hnangv nyei, da'yietv gong-zoh, da'nyeic oc, mbuo buatc taux ninh gorngv taux douc waac mienh. Da'faam ni gorngv maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mienh. Aengx maaih deix duqv haaix nyungc? Zoux goux jiu-baang nyei mienh. Aengx maaih deix duqv zoux ndo wuov fin-saeng oc. Mv hinc zuqc hnoi mbuo porv mengh mv joux norm dorngx nor, mbuo buatc ih zanc nyei mienh maaih naaiv, ih zanc nyei jiu-baang maaih nyei gong yiem naaiv se maaih mbu'ziex nyungc oc. Da'yietv mbuo buatc taux, mbuo gorngv taux gong-zoh nyei nor, mbuo buatc taux mbuo yiem naaiv jiu-baang nor mbuo mv buatc maaih oc. Mv baac maaih haaix dauh gorngv taux gong-zoh fai janx-zei nyei waac nor mbuo heuc sứ đồ. Sứ đồ se maaih eix leiz taux mbuo mienh waac nor benx wuov gong-zoh. Gong-zoh naaiv se benx taux sai-gorx, mbuo mienh waac. Naaiv ninh mbuo gorngv benx taux bietv njaaux fai sai-gorx mv joux waac. Mbuo mienh nyei aengx maaih gorngv taux sai-gorx mv joux waac nor maaih eix leiz taux se bietv fai njaaux nyei mienh, lengc jeiv nyei maan fai nanv jienv ninh mbuo njaaux njiec nyei mienh, njaaux nyei mienh yiem mbuo Iu-Mienh nyei leiz. Mbuo Iu-Mienh nyei leiz se benx sai-gorx naaiv joux waac se maaih eix leiz taux hnangv nor. Ih zanc mv joux mv norm dorngx mbuo buatc taux yiem jiu-baang mv maaih oc. Yiem naaiv gong-zoh naaiv oc, mbuo buatc jiu-baang mv maaih. Ninh gorngv maaih deix duqv zoux douc waac mienh. Douc waac mienh nor, corc aengx maaih nyei oc. Douc waac mienh naaic maaih dauh baav mienh Tin-Hungh bun ninh douc Tin-Hungh nyei waac, lengc jeiv nyei douc Tin-Hungh nyei waac oc. Douc Tin-Hungh nyei waac daaih nduov wuov, ninh buatc haaix dauh nduov wuov zoux nyei jauv maiv horpc fai zoux mv zuqc Tin-Hungh nyei jauv nor, ninh dorh Tin-Hungh nyei waac mingh douc bun dongh dauh mienh naaic muangx. Muangx liuz ninh haih goiv hnyouv, ninh haih nduov wuov haih guangc zuiz, haih daaih nduov wuov nyiemc ninh nyei zuiz daaih aengx daaux nqaang daaih zoux horpc Tin-Hungh oc. Naaiv douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh se hnangv naaic oc. Liuz aengx maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh. Zunh kuv fienx nyei mienh mbuo buatc ih zanc aengx maaih nyei. Yiem jiu-baang corc maaih jienv zunh kuv fienx, paaiv ziangx maaih zunh kuv fienx yiem naaiv nduov wuov, yiem yietc norm yietc norm guoqv nyei mienh maaih benx yietc norm dongh hnyouv gorn nor, ninh mbuo maaih paaiv ziangx. Gaax, mv deix mienh naaiv, mv guanh mienh naaiv paaiv daaih bun mv dauh i dauh zoux bieiv fai dorh mv deix mingh nduov wuov paaiv ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, liuc leiz kuv fienx nyei gong. Ninh mbuo mingh nduov wuov zoux kuv fienx nyei gong yiem yietc norm yietc norm jiu-baang. Liuz fai ninh mbuo mingh douc kuv fienx yiem wuov yietc norm mungv, ninh mbuo mbenc daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz aengx zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei naaic oc, tengx Yesu zoux zorng-zengx nyei naaic. Maaih deix naaic hnangv nor oc. Maaih deix gengh cuotv mingh yietc norm yietc norm laangz, yietc norm norm biauv nyei zunh jienv kuv fienx mingh. Naaiv deix naaiv zunh kuv fienx nyei mienh se zunh Yesu Giduc Tin-Hungh paaiv njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz nyei kuv fienx nyei gong. Yiem jiu-baang nor mbuo buatc taux mbuo maaih nyei dongh mv deix oc. Liuz da'faam nyungc, mbuo yiem jiu-baang nyei se maaih taux, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh. Ih zanc mbuo jiu-baang maaih goux jiu-baang nyei mienh, naaiv kang naaiv benx hlo jiex nyei gong oc. Hnangv mbuo mangc nor gorngv benx taux hlo jiex nyei gong. Yiem mv kang, yiem Janx nyei waac nor, ninh mbuo mv kang naaiv ninh mbuo gorngv taux Mục sư oc. Mục sư Janx nyei waac heuc mục sư, mbuo Mienh nyei waac heuc goux jiu-baang mienh hnangv. Liuz maaih deix mienh gorngv, Ov, mục sư naaic benx fin-saeng aqv. Mbuo mv zeiz mbuo Mienh nyei waac nor, mbuo pai mengh nor mbuo gorngv taux goux jiu-baang nyei mienh. Hnangv nyungc zeiv yiem yietc norm yietc norm jiu-baang naaic ninh mbuo paaiv yietc dauh zoux bieiv, paaiv yietc dauh daaih goux mangc jiu-baang dongh da'yietv dauh wuov, ninh mbuo paaiv gong bun ganh dauh fai ninh njaaux Ging-Sou fai njaaux haaix nyungc naaic, dauh naaic mbuo buatc taux mbuo Mienh nor heuc fin-saeng oc. Zien nor naaic ninh mv zeiz heuc fin-saeng. Nor maaih deix mv duqv heuc fin-saeng nor, haiz nduov wuov mv maaih mengh hlo oc, mv maaih mengh hlo. Liuz mv dauh mienh muoz-doic naaiv meih cingx daaih naaic taux dongh mv joux waac oc. Goux nduov wuov zoux fin-saeng naaiv, meih gorngv taux ndaangc maengx wuov, zoux fin-saeng wuov, nduov wuov se Tin-Hungh, nduov wuov, Ziouv Yesu longc youh fai longc nyungc orn nor, yie lorz mv buatc Ging-Sou gorngv taux Yesu longc youh orn haaix dauh daaih zoux fin-saeng oc. Zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx fai hnangv nor naaic deix naaic yaac mv haiz gorngv Yesu ninh mingh taux yietc norm yietc norm dorngx naaic ninh ginv m'deix sai-gorx naaic ninh ziouc heuc daaih taux nor ninh ziouc gorngv benx ninh nyei sai-gorx fai benx ninh nyei nduov wuov, tengx ninh borng ninh nyei buoz nyei mienh hnangv, tengx ninh benx gong-zoh hnangv oc. Mv haiz gorngv taux gorngv longc youh orn. Naaiv longc youh orn nor ndaangc maengx wuov douc nor, nduov wuov, mbuo buatc taux ninh mbuo Yiutai Mienh nor, ninh mbuo longc youh orn daaih zoux hungh nor, yie buatc nyei oc. Orn zoux nduov wuov hungh nor buatc nyei, mv baac zoux douc waac mienh.